Helo, shwmae bawb. Fy enw i Miles Herman, fi yn athro Daearyddiaeth yn ysgol Gwentis Coed, a fi bydd yn cynnal y sesiwn adolygu uwchgyfrannol Daearyddiaeth, ac yn bennaf byddwn ni'n edrych ar Adolygu Uned 2. Oedd y sesiwn blaenorol yn edrych ar uned 2 a mi oedd yn edrych ar lleoedd newidiol yn bennaf, ond mae'r papur hefyd gyda ffocws gwaith maes. So ni'n meddwl datblygu ar yr hyn oeddwn ni wedi edrych arno, edrych ar cwestiynau arholiad heddiw, ac hefyd edrych ar yr ochr gwaith maes yn fras i chi. So mae gennych chi deimlad wedyn o beth bydd y papur fel, beth i ddisgwyl, a tips gwahanol ar gyfer sut i lwyddo yn yr arholiad hyn. Felly, fel nes i ddweud, dyma'r cynnwys heddiw. Byddwn ni'n edrych ar uned 2 adran A, a byddwn ni hefyd yn edrych ar uned 2 adran B. Nawr, jyst i roi bach o gyd-destun o yr arholiadau bydd gennych chi yn yr haf. Mi fydd na 2 arholiad, uned 1 sef tirweddau newidiol. Mae hyn yn arholiad 2 awr, mae'n 24% o'r cymhwyster. Byddwch chi naill ai wedi astudio tirweddau arfordirol yn eich ysgol, neu byddwch chi wedi edrych ar tirweddau rewlifedig, fel ni wedi edrych ar rewlifiant ysgol Gwentis Coed. Gyda hynny, mae yna 2 gwestiwn strwythuredig, gorfodol. Mae hynny'n cynnwys cwestiynau byr yn edrych ar data, lluniau, i chi ddehongli a disgrifio. Ac yna bydd na ambell i gwestiwn estynedig 8 marc yn gofyn chi falle i archwilio neu i asesu rhyw ffactor bwysig o ran y tirweddau newidion, naill ai bod yn arfordirol neu tirweddau rewlifedig. So chi'n penderfynu pa un yn amlwg chi wedi gwneud yn eich canolfan. Ran adran B yna yn y papur cyntaf yw peryglon tectonic. Mae yna 3 cwestiwn strwythuredig gorfodol. Pob ran yn cael ei gorfod cwblhau fan hyn. Mae hyn yn 64 marc, ac mae'r ran yma gyda cwestiynau amrywiol iawn, cwestiynau dehongli, defnyddio data, mapiau, graffiau, lluniau, a mae yna cwestiynau wedyn estynedig wrth ddefnyddio y data, ffynonellau ac yn y blaen, ond hefyd rai fel esboniwch effeithiau echdoriadau volcanig ar raddfa lleol a ryngwladol, enghraifft. Mae hynny wedyn yn 96 marc, a fel nes i ddweud, 24% o'r gymhwyster uwchgyfrannol. A, wel, dylswch chi ddweud hefyd, o ran uwchgyfrannol, mae'n yn amlwg 24%, ond o ran y safon uwch i gyd, mae eleni i gyd yn gyfwertha 40%. Heddiw yn bennaf, a mae hyn jyst i roi bach o gyd-destun i chi o beth i ddisgwyl os chi ddim really yn siŵr beth yw'r set-up os hoffech chi. So, uned 2 ni'n edrych yn bennaf heddiw, a dyma'r uned fi'n dysgu yng Gwentis Coed. Lleoedd newidiol, mae'n bapur 1 awr a hanner, mae'n 64 marc, a mae hyn yn 16% o'r cymhwyster. Nawr, fel y papur arall, mae yna 2 adran. Adran A, tro hyn yn gorfodol, mae pawb yn gorfod gwneud, sef lleoedd newidiol, a byddwn ni'n edrych ar gwestiynau a edrych bach o gyd-destun yn adeiladu ar hyn oeddwn ni wedi edrych tro diwetha. Eto mae yna 2 gwestiwn strwythuredig yn edrych ar data, edrych ar ffigurau, edrych ar mapiau, lluniau, mae'n dibynnu. Cwestiynau wedyn estynedig, hyn gofyn chi archwilio, gofyn chi asesu i ba raddau ac yn y blaen, sy'n 8 marc. Adran B wedyn yn ymchwiliad gwaith maes mewn daearyddiaeth ffisegol a dynol. Nawr, os ydych chi'n gwylio hyn a chi ym mlwyddyn 12, os chi'n meddwl, wel, dydyn ni ddim wedi mynd ar gwaith maes eto, mi fydd cyfle i gael 2 ddiwrnod o waith maes cyn yr arholiad yn amlwg, ble byddwch chi yn gwneud ymholiad daearyddol ffisegol a daearyddiaeth dynol. Ac yn seiliedig ar hyn y fyddwch chi yn ei casglu o ran y data, byddwch chi hefyd yn edrych ar trwy'r broses ymholi beth chi angen gwneud, ond yn amlwg chi'n casglu data ar y diwrnod, chi'n cynllunio hefyd, yn amlwg o flaenllaw, a wedyn ar ddiwedd hynny chi yn ysgrifennu eich cynnwys lan yn yr ysgol, ac mae'n cael ei asesu trwy gwestiynau arholiad. Na'i sôn bach mwy amdano hynny pan ni'n cyrraedd, ond mae yna cwestiwn gorfodol i ddechrau,
sydd yn edrych ar rhyw gwaith maes mae rhywun arall wedi wneud fel enghraifft, a mae rhaid ni ymateb i hyn, a wedyn mae yna cwestiwn ar ein gwaith maes dynol, a mae yna cwestiwn ar ein gwaith maes ffisegol. So gobeithio mae hwnna wedi rhoi cyd-destun i chi gyd, beth i ddisgwyl yn yr haf. Nawr, dyma math o gwestiwn A3 gallwn ni cael. Nawr, os chi'n eistedd fan hyn a meddwl, right, does gen i ddim glem beth mae'r athro yma'n dweud A3, wel, mae yna 3 amcan asesu yn y papur yma, ac yn mhob papur safon uwch a uwch gyfrannol daearyddiaeth. Amcan asesu 1 yw gwybodaeth a dealltwriaeth, so mae hwnna'n golygu esbonio, golygu falle amlinellu, o bosib disgrifio, a mae hwnna'n golygu i ni dealltwriaeth ni o ddaearyddiaeth, dealltwriaeth o ni o gofio ystadegau, ffigurau, enwau lleoedd, enghreifftiau da. So hynny yw y sgiliau daearyddol sydd gyda ni, o be ni wedi cofio. A 2 wedyn yw'r cymhwyso'r gwybodaeth. So ni yn defnyddio rhyw gwybodaeth mwyn falle dod i gasgliad o rhywbeth. Nawr, byddwn ni'n sôn mwy amdano hynny, ond falle i ba raddau. Wel, cwestiwn i ba raddau, ni angen edrych i ba raddau, i raddau helaeth, o bosib, i mwyn edrych wedyn, neu cwestiwn asesu y ffactorau, a chi'n asesu ydyn nhw'n ffactorau positif negyddol, be bynnag, trwy ddefnyddio eich data daearyddol, eich gwybodaeth daearyddol sydd A1. So mae'n cyfuniad. Felly A3 un olaf, sef yr un ni'n edrych ar fan hyn, a byddwch chi'n cael hwnna trwy berfau gorchmynol yn yr arholiad fel disgrifiwch, a mae data gyda chi. Efallai gewch chi rhywbeth fel cyfrifiwch, efallai amcangyfrifwch. Ceisio meddwl yn rhai o'r top ym mhen, ond fyna mae'n dweud wrthyn ni'n uniongyrchol jyst i ddisgrifio beth ydyn ni'n gweld. So gyda'r cwestiwn ni'n gweld fan hyn, wel, does dim cwestiwn ar y sgrin, ond beth ni'n gallu gweld yw dosbarthiad incwm y pen ar gyfer ranbarthau Cymru a map sy'n dangos ranbarthau Cymru. So mae'r map yma yn dangos incwm y pen, sy'n un dangosyddion o ddangos datblygiad mewn ffordd o wlad, a nawr ni'n gallu gweld beth ar gyfartaledd mae pawb yn y sir yna, neu ranbarth yna, dylsech chi dweud, yn ennill y pen, so ar gyfartaledd. A ni'n gallu gweld ambell i beth sydd yn sefyll mas yn un syth. Achos os ydych chi fel daearyddwyr da, chi angen gweld patrymau mewn y set o ddata. Achos mae hwnna'n sgil daearyddol da i ni'n gwybod ar gyfer yr arholiad. Felly, beth oedd y cwestiwn? Wel, mi oedd hwn yn gwestiwn mewn y papur 2017, ac gall rhywbeth tebyg dod lan eto pan mae set o ddata gyda ni, o bosib map gyda ni. So, defnyddiwch ffigur 1 i ddisgrifio dosbarthiad incwm y pen yng Nghymru. Nawr, fi wedi rhoi rhyw fath o meini prawf llwyddiant i chi gofio os chi'n cael cwestiwn tebyg i hyn. Nawr, yn ddiddorol fan hyn, mae ddim wedi just gofyn ni i ddisgrifio incwm y pen yng Nghymru, mae wedi gofyn ni i ddisgrifio dosbarthiad. Nawr, mae hwnna'n rhywbeth gwahanol eto. Ac yn bennaf, mae hefyd wedi dweud i defnyddio ffigur 1. So mae'n golygu bod ni'n defnyddio'r ffigur mwyn dweud. Dydyn ni ddim jyst yn mynd a sôn am rhywbeth, falle, esbonio pam mae incwm y pen yng Nghymru, falle, yn fwy yn cael dydd, achos mae mwy o bobl yn gweithio. Dydyn ni ddim angen resymau pam, ni jyst yn defnyddio'r ffeithiau o'r hyn ni'n gweld. Felly, fel daearyddwyr da, byddwn ni yn ceisio rhoi trosolwg yn gyntaf os ni'n cael cwestiwn disgrifiwch dosbarthiad. Wel, beth yw'r dosbarthiad y distribution ni'n gallu gweld? Wel, o'r data ni'n gallu gweld, ambell i beth sydd yn sefyll mas i ni fan hyn yw Caerdydd a Bro Morgannwg, 25,300 pen, sef mae hwn yw'r mwyaf. Mae Sir Fynwy a Chasnewydd, so y sir le wy'n gweithio, yn 22,080 pint y pen. Pa rai arall sydd yn sefyll mas, Abertawe. So yn gyffredinol, ni'n gallu gweld fan hyn, yn y de ddwyrain, sef tueddiad, trend, ar y cyfan mae crynodiad, concentration, o incwm y pen uchel, neu incwm y pen mwyaf. So byddwn ni'n gallu dweud fan hyn, gallwn weld neu dengys y map, mae'r de ddwyrain gyda crynodiad incwm y pen uchaf, enghraifft, a wi moyn fan hyn wedyn data chi wedi defnyddio. So chi'n dweud wrtho fi ble chi wedi gweld hyn. Nawr, fi wedi gwneud rhywbeth fyna tra ni'n
sort of modelu chi fyna, o'n i'n defnyddio sgiliau map sydd hefyd, falle, os mae map gennych chi, a mae'n gofyn chi disgrifio dosbarthiad, mae sgiliau map yn no-brainer i ddefnyddio. So fi wedi dweud y De-ddwyrain yng Nghymru. Gweud nawr, os mae da chi map o'r Deyrnas Unedig, mae un yn dod lan yn y sesiwn heddiw, os mae map o'r Deyrnas Unedig, chi'n meddwl, wel, fi ddim yn gwybod pa sir mae Swydd Efrog yn enghraifft, a dwi ddim wedi cael ei labelu. Mae hwnna'n ffain, mae hwnna'n iawn, achos chi'n gallu cyffredinoli trwy ddweud De-ddwyrain, gogledd orllewin er enghraifft. Fan hyn, byddwn ni'n disgwyl eto chi gyfeirio at y data, wel, fel nes i ddweud fyna, so os byddwn ni'n neud hyn, byddwn ni'n edrych ar y tueddiadau, wel, ar y cyfan, cronodiad mwyaf, cronodiad isaf, ble mae'r pwyntiau isel, os unrhyw o bosib, gallwn ni dweud tueddiadau trends gwahanol gallwn ni gweld, falle'r cymoedd yn is yn gyffredinol bod e yn y De-ddwyrain, mae hwnna'n falle'n eithriad gallwn ni sôn amdan, sy'n dda hefyd tra ni'n edrych ar set o ddata. So mae hwnna jyst yn blas i chi o gwestiwn a sut i daclo fe, so gobeithio bod hwnna wedi wneud synnwyr. Wi heb roi model ateb yna, ond fi wedi ceisio roi cyfle i chi wneud. Os chi eisiau gwasgu falle saib, os chi adre nawr yn edrych ar hyn o flaen llaw, a eisiau ceisio eich hun, mae croeso oll i chi. OK, cwestiwn estynedig wedyn. Nawr, os oeddech chi wedi gweld y sesiwn blaenorol, mi oedd hynny yn edrych ar ardaloedd gwledig a beth sydd yn ddigwydd yn ardaloedd gwledig yn hanesyddol. Mi oedd y sesiwn yna hefyd yn edrych ar ardaloedd trefol sydd wedi falle colli diwydiannau trwm, a wedi ni wedi edrych ar adwerthu. Ond ni oedd y sesiwn yn edrych ar cymunedau gwledig ac ardaloedd gwledig. Mae'r sesiwn cyntaf yn edrych ar, gan rhywun arall, sydd ar wefan Canran Cymru, i chi wylio, yn edrych ar cymunedau gwledig. Felly, dyma cwestiwn yn deillio o 2.1.7 sydd yn edrych ar yr heriau a sialensau mae cymunedau gwledig yn gwynebu. Nawr, dyma gwestiwn sydd wedi dod lan yn 2007, mae heb ddod lan ers hynny, so croes i bysedd bydd cwestiwn fel hyn yn dod lan eto. Nawr, fel chi'n gallu gweld, fi wedi rhoi'r adborth yn syth, mae hwn yn gwestiwn arbennig o dda, felly newn ni ddarllen trwyddi a newn ni byddai'n oedi trwy'r cwestiwn i ddweud be fi'n hoffi amdano fe. Felly, un sialens sy'n wynebu cymunedau gwledig yw ailgartrefi, sy'n broblem difrifol oherwydd yr iaith Gymraeg yn dirywio. So, yn syth fyna, mae'r person yma wedi dweud beth yw y broblem. Maen nhw wedi dweud ta'r problem yw yr cymunedau, yw'r ailgartrefi ar y cymunedau gwledig, maen nhw'n gweud bod yn broblem difrifol, so maen nhw'n defnyddio ieithwedd y cwestiwn, sef yr archwiliwch. Wel, yw e'n bosib, yw e'n negyddol, i ba raddau mae'n herydd yn nhw. Maen nhw hefyd wedi ymelaethu a dweud, mae hwnna wedi achosi'r iaith Gymraeg wedyn dirywio yn sgil hynny. Enghraifft o hyn yw ardaloedd yn Sir Benfro, megis pentref Solfarch, sydd dim ond gyda un menyw sy'n siarad Gymraeg yn yr holl bentref, ac felly yn sialens difrifol oherwydd bod yr iaith Gymraeg yn dirywio yn yr ardaloedd yma, ac felly'n dinistrio diwylliant Cymru. Ond ei stopio fyna hefyd, beth sy'n dda fyna yw bod e'n cyfeirio at lleoedd. So mae'n AA1 da fyna, achos mae'r person yma wedi dysgu ardaloedd penodol sydd yn dangos yr hyn sydd yn digwydd, yr cysyniad daearyddol yma, sef y broblem o ailgartrefi, ac yn amlwg mae dan nhw gwybodaeth amdan yr ardal penodol yma. Be ni'n hoffi hefyd, maen nhw'n datblygu pwyntiau yn dda fan hyn, yn dweud, right, yr holl bentref, ond yr un menyw yma sy'n siarad, felly mae'n sialens difrifol. Oherwydd wedyn, mae'n mynd i cael effaith ar y iaith Gymraeg, a wedyn mae'n mynd i dynistrio y diwylliant tu hwnt i ffiniau y pentref yma. Nawr, mae hwnna'n bwysig iawn, cwestiwn 8 marc, ni angen anelu at defnyddio cysylltiadau mor aml a phosib. So os chi'n dod mas o'r arholiad 1.2, chi'n meddwl, wel, fi ddim wedi datblygu digon o bwyntiau, neu fi heb llenwi'r dudalen, achos mae hwn fod yn dudalen, yr 8 marc, wel, yn amlwg, diffyg cysylltiadau oedd. Ar y naill llaw, gall rai dadlau nad yw ailgartrefi yn sialens difrifol, oherwydd twf arian wrth i'r boblogaeth cynyddu, ble mae'r trigolion newydd yn gwario arian i fusnesau lleol. Yn ogystal, codwyd treth cyngor sydd benfro i 300 ar gyfer ailgartrefi, ac gallu buddsoddiad o drethu ychwanegol cael effaith positif ar wasanaethau cyngor, ac felly gall dadlau mae'r sialens yma ddim mor ddifrifol.
So mae'r person yma yn neud yr archwiliwch nawr. Chi'n actually'n cael 3 marc mas o 8 am wneud yr archwilio. So hynny yw, mae'r person yma wedi dweud yw e'n bosib, yw e'n negyddol. So mae'n difrifol, ond mae yna ambell agwedd positif i hyn. Hynny yw, mae'n gallu dod yn mwy o drethu, mwy o arian mewn i'r ardal leol. A falle mae'r gwasanaethau yn mynd i gwella yn yr ardal. Her ychwanegol yw darpariaeth gwasanaethau neu gwasanaeth. Yn benodol, mae gwasanaethau megis swyddfeydd post a banciau yn cau ac yn cael effaith syfrdanol ar gymunedau gwledydd ac anghysbell. Nawr, be fi'n hoffi am hwnna? Effaith syfrdanol, mae'n dweud pa mor ddifrifol yw y broblem yma. A mae'n defnyddio ieithwedd fan hyn a termau pynciol da. So mae dealltwriaeth person yma'n dda yn sôn am ardaloedd, gwledig, rural, ond hefyd anghysbell, remote, sydd falle wedi cael bant neu'n teimlo yn rhyw ynys o ardaloedd fwy trefol, neu hyd yn oed gwledig, ond gyda cysylltiadau gwell. Paiwyd 242 banc dros y Deyrnas Unedig yn 2023, ac mae nifer yn ganolbwynt i nifer o drigolion. So, fyna, da fe'n rhoi enghreifftiau da iddyn ni. Mae diffyg gwasanaethau yn golygu bydd allai cymdeithasol ac yn golygu bydd dim ond darpariaeth o we mwyn iddyn nhw defnyddio gwasanaethau gwasanaeth bancio. Yn ychwanegol, bydd rhaid ystyried pa mor wael mae cyfleusterau y we, enghraifft ban llydan mewn ardaloedd gwledig, ac felly'n golygu bydd darpariaeth gwasanaeth yn waeth nag ardaloedd trefol. So fyna yn sôn eto, ba mor wael yw e, maen nhw'n datblygu'r pwyntiau yn ychwanegol ac felly'n golygu beth yw'r broblem, beth yw'r sgil effaith mae hynny yn cael. Ni'n galw hwnna yn daearyddiaeth, y gallu person yma wedi ychwanegu taw effaith lluosydd negyddol yw hynny. Ar gyfer y taledd, mae cyflymder band llydan yn 7.5 megabit yr eiliad sy'n sylweddol is nag ardaloedd trefol. Dengys hyn felly mae heriau amlwg i gymunedau gwledig boed yn gwasanaethau neu risg ailgartrefi. So, y casgliad bach taclus fyna, rili yn dod ati i ddweud pa mor ddifrifol yw yr heriau, yn dweud bod nhw'n amlwg boed yn y gwasanaethau neu'r ailgartrefi. Felly, fi wedi rhoi fan hyn, os byddwn ni'n cael hwn mewn sefyllfa arholiad a fi yn arholi gybac, byddwn ni'n dweud bod dealltwriaeth fanwl iawn o ran yr amcanasesu 1, a mae'n llwyth o enghreifftiau da fan hyn, mae ystadegau, mae enwau lleoedd fan hyn. Amcanasesu 2, archwiliad o'r effaith a'r difrifoldeb yn trylwyr, so maen nhw wir yn ateb y gorchymyn sef yr archwilio fan hyn. OK, cwestiwn bach gwahanol wedyn, sef 2 llun. Defnyddiwch ffigurau 2A, 2B i nodi newidiadau sydd wedi digwydd yn yr ardal ddiwydiannol hon o Bilbao. A ni'n gallu gweld yn sy'n taro ni wrth edrych ar y llun. Mae wedi mynd o falle ardal eitha diwydiannol i ardal sydd wedi cael ei adfywio gyda ardaloedd gwyrdd a fflat newydd a hefyd hewlydd a is-adeiledd newydd yno. So, enghraifft gwestiwn, fan hyn yw gallwn weld o ateb, gallwn weld cyn roedd yr ardal gyda chysylltiadau trafnidiaeth tren nawr wedi newid gyda dim ond trafnidiaeth heol, ond wedi gwella enghraifft 2 roundabout sy'n cysylltu ardaloedd gwahanol. Gallwn weld datblygiad o fflatiau newydd ar ôl, gallwn weld yn sgil yr adfywiad gwellad yr ardaloedd cyhoeddus gwyrdd gyda phresenoldeb o goed ac ardaloedd i gerdded trwy'r parc. OK, newn ni torri lawr y cwestiwn yma. Nawr, cofiwch, os chi'n defnyddio termau Saesneg yn yr arholiad, ni fyddwch chi'n cael eich marcio i lawr. Ni'n neud rhywbeth sy'n cael ei galw yn positive marking, so marcio cadarnhaol, sef hynny yw bod os mae'r term yno yn golygu'r un peth, bod yn Gymraeg na Saesneg, byddwn ni dal yn rhoi marciau, byddwn ni ddim yn sort of anwybyddu Ond os mae rhywbeth yn anghywir, byddwn ni actually anwybyddu dim yn marcio i lawr yn sgil hynny. So, oedd hwn nawr yn sôn am trafnidiaeth tren sy'n gywir. Iawn, maen nhw wedi newid hynny i trafnidiaeth heol a bod gwella yr cysylltiadau trafnidiaeth. OK, falle byddwch chi wedi sôn am falle pa fath o drafnidiaeth o bosib chi'n gweld nawr. So, gallu wedi datblygu hwnna'n bellach. Gallwn weld datblygiad o fflatiau newydd ar ôl. Iawn, falle gallwch chi dweud ble yn benodol mae'n fflatiau newydd, achos mae'n fflatiau o amgylch yr holl beth, ond pa rai sydd yn newydd a falle ble maen nhw, sef ar bwys yr ardaloedd gwyrdd. Gallwn weld sgil
adfywiad, so mae yna ambell i broblem ieithyddol fan hyn, cyhoeddus gwyrdd gyda presenoldeb o goed, so mae'n edrych ar y coed sydd fan hyn, ac ardaloedd typo fan hyn i gerdded trwy'r parc. So mae'n sôn o'r parc yn gallu falle ymelaethu am yr ardaloedd gwyrdd sydd falle wedi newid ar tros newid yr ardal. Felly, byddwn ni'n dweud mas o 5 marc bydde hwn falle yn sgorio rhyw 3 neu 4 o bosib. OK te, cwestiwn bach gwahanol wedyn, fi jyst wedi rhoi mewn i prof llwyddiant yn hyn, dydw i ddim wedi rhoi ateb enghreifftiol neu ateb da, ond mae'n rhywbeth falle gallwch chi wneud adre os hoffech chi. So, cymharwch strwythur boblogaeth Cymru a Sir Powys. Bydd yn dweud defnyddiwch ffigwr 2 i be bynnag yw e. Mae rhywbeth fel hyn heb ddod lan o blaen, so falle i chi fod yn ymwybodol. A ni'n gweld fan hyn cyfraniad neu cyfranogiad o boblogaeth, so ni'n gallu gweld faint o'r boblogaeth sydd, a oedrannau gwahanol, cofiwch bod ni gwrw a benyw, a fan hyn mae'r cwestiwn A3 yn gofyn ni i gymharu. So byddwn ni jyst yn defnyddio'r data i ddeud yn debyg ac yn wahanol, ond cofiwch gyda unrhyw beth data byddwn ni yn pwysleisio yn edrych yn gyffredinol ar yr llun mawr. Wel, mae'r cwestiwn yn gofyn i Cymru a Sir Powys. So ni'n gallu gweld rai, sef y lluniau yw Sir Powys, a wedyn ni'n gallu gweld bod y llinell gwyn wedyn, sydd falle bach fwy na Powys, neu'n llai, yw yn gyffredinol ar gyfer y taledd o Gymru. So, byddwch chi'n gallu defnyddio termau yn gyffredinol, yn debyg, yn wahanol, a wedyn byddwn ni yn pwysleisio fan hyn defnyddio data ar bob achlysur. Paid jyst dweud, yn gyffredinol, mae strwythur boblogaeth Sir Powys yn dangos fod Sir Powys yn sir sydd wedi heneiddio. Iawn, mae hwnna'n ddiddorol, mae hwnna'n dangos tueddiad, ond dydych chi ddim wedi defnyddio unrhyw ddata i gefnogi eich pwyntiau fyna. Wel, byddwn ni yn wir ystyried wedyn, wel, ble mae hi'n dangos hynny? Iawn, wel, fan hyn ni'n gweld 60 i 64 neu hyd yn oed yn uwch na hynny, ni'n gweld fod mae'n sylweddol uwch na ar gyfer taledd Cymru. So, gallwch chi roi enghraifft, mae 70 i 74, gwraidd a benywaidd, a byddwch chi'n gallu gweithio fe mas, rhyw 5% fyna, a rhyw, 5% fyna, so 10% cyfanswm ymhywys, tra bod e yn 4.2 falle, a 4, so rhyw 8% yng Nghymru. Hyfryd. Fyna, chi'n dangos data penodol. Okay? So chi'n gallu gwneud naill cyfanswm, neu chi'n gallu edrych ar y daith rhyw penodol. So, eto, just enghraifft o gwestiwn A3. Un arall wedyn, eto llun, sef lleoliadau Olympaidd yn Nwyrain Llundain. So mae hwn yn un ardal sydd wedi cael ei adfywio ac adnewyddu yn sgil falle anghydraddoldeb mi oedd yn yr ardal, ond ardal hefyd oedd gyda diwydiadau trwm iawn ac dros amser falle bod angen adfywio i leihau falle'r allgau cymdeithasol ac amddiddadedd i weld. Ond mae'r cwestiwn yma yn dweud wrthyn ni, defnyddiwch dystiolaeth o ffigur 1 i awgrymu sut gallai lleoliadau Olympaidd adfywio Dwyrain Llundain. Nawr, mae hyn yn gwestiwn sydd ddim yn gofyn ni just disgrifio be ni'n gweld yn y llun. Mae'n gofyn ni awgrymu sut gallai lleoliadau adfywio. So, be byddwch chi angen gwneud yw, defnyddiwch y dystiolaeth o'r llun, ond chi'n rhoi awgrymu'n golygu fan hyn bod ni'n rhoi datrysiadau penodol. So, hynny yw, ni'n rhoi a falle dweud resymau pam. OK, newn ni gweld enghraifft o hynny, achos fi'n weithio meddwl, wel, dwi ddim yn gwneud synwyr os ni ddim yn gweld enghraifft. So, mi oedd y cwestiwn yma wedi dod lan yn 2018, ond gall rhywbeth tebyg dod lan o ran yr awgrymu neu hyd yn oed dehongli llun fel hyn. Gallwn weld Stadiwm Olympaidd yng nghanol ffigur 1. Gall hyn denu ymwelwyr ar gyfer digwyddiadau chwaraeon trwy'r flwyddyn, ac felly'n adfywio canfyddiad yr ardal. Gallwn weld pentref athletwyr sy'n adfywio ardal trwy adnewyddu tai i wella ansawdd y tai sydd yn yr ardal. Dengys y llun orbital Arcella Mittel sy'n dangos adloniant newydd wrth adfywio ble mae pobl yn gallu dod trwy'r flwyddyn i fwynhau cyfleusterau adloniant trwy'r flwyddyn. Mae presenoldeb canolfan darlledu
yng ngogledd orllewin y llun yn dangos y posibilrwydd o gynnig safle darlledu gyda chyfleusterau technoleg ar gyfer teledu, a gall hybu mwy o fuddsoddiad yn yr ardal ac ym maes celfyddydau a chyfryngau. Wel, byddwn ni dweud bod hwn yn ateb eitha cryf yn hyn, achos mae'n defnyddio a mae'n dweud wrthyn ni, a fi'n really hoffi hwnna. So, mae un peth chi'n gallu cymryd o'r cwestiynau sort of defnyddio'ch y tystiolaeth o, neu disgrifio, neu'n awgrymu, a chi'n gorfod defnyddio ffynhonnell, boed e'n cwestiynau byd uned un, ble chi'n gorfod wneud basically yr un peth, neu y papur yma, byddwn ni wir yn tynnu eich sylw at y defnydd o iaith fan hyn a agoriadau brawddegau, sy'n dweud wrth yr arholwr, fi wedi tynnu hwnna'n syth wrth graff, y map, y llun. So gallen weld stadiwm Olympaidd. So maen nhw'n gallu gweld e'n syth fan hyn. Maen nhw'n dweud wedyn, os mae'r person yma yn amlwg yn gwybod lot am yr adfywiad sydd yn digwydd. So denu ymwelwyr trwy'r flwyddyn. So, a bod e falle yn traws newid y canfyddiad, perception, os mae pobl yn gweld yr ardal. Falle oedd na anghydroddoldeb, a nawr falle mae'n rhywbeth positif mae pobl yn gweld e. So gallai'r person na bod i falle rhoi hynny yn yr ateb. Gallwn ni weld pentre athletwyr sy'n adfywio, mae'n adnewyddu tai, gwella ansawdd y tais oedd yn yr ardal, bod yna anloniant fyna, so mae'n ceisio denu pobl ar gyfer y cyfleusterau, bod nhw'n gallu dod i fwynhau yn yr ardal yma. Wedi sôn hefyd am presenoldeb, canolfan darlledu, fydd ni'n defnyddio sgiliau map, kind of fan hyn, ngogledd orllewin y llun, wy'n hoffi hwnna, sôn am dan y cyfleusterau technoleg, falle buddsoddiad, falle gallen nhw wedi sôn am falle swyddi o bosib sydd wedi dod o'r hyn o sydd fan hyn. So byddwn ni'n gweud ta falle 4 neu 5 mas o 5 fan hyn o ran y dehongliad a'r asesiad am cynasesu dau. Cwestiwn bach gwahanol. Defnyddiwch ffigur 2 i ddisgrifio sut mae crynodiad o gwmnïau digidol yn amrywio drwy Deyrnas Unedig. So crynodiad yn golygu concentration. I rai ohonych chi sy'n edrych ar y map yma yn meddwl beth y ddiawl yw hyn. Mae hi yn map coroplet. A chi angen gwybod beth yw map coroplet ar gyfer yr arholiad yma ac ar gyfer pob un arholiad Daearyddiaeth uwch gyfrannol a safon uwch. Felly, yn syml, cwmnïau digidol, mae hwn yn deillio o 2.1.6 ac mae'r rhan yma o'r cwrs felly yn edrych ar y clysterau sydd yn digwydd yn sgil yr datblygiad, y cyflogaeth, y cwaternaidd yn y Deyrnas Unedig a dros y byd i gyd. Ond fan hyn, ni'n gallu gweld eto patrymau da. So disgrifio na gyd ni angen dweud, so ble mae hyn yn digwydd. Wel, ble mae ar ei falle isaf a mwyaf uchel fan hyn. Wel, gallwn ni gweld falle Llundain sydd yn taro mas ni fel mwyaf uchel, a falle bod yna ardaloedd yng Nghymru yn benodol, does dim falle presenoldeb o gwmnïau digidol, neu yn hefyd yng ngogledd yr Alban ac Iwerddon. So, enghraifft, dengys y map crynodeb mwyaf yn Lloegr ac yn benodol Llundain, a siroedd cyfagos i Llundain. Yn gyffredinol, mae'r crynodeb uwch yn ne-ddwyrain Lloegr, mae'r crynodeb uchaf yng Nghymru yng Nghaerdydd ac yn is yn ardaloedd arfordirol a gwledig yng Nghymru, enghraifft isel iawn yng Ngwynedd. Mae'r crynodeb lleiaf ar y cyfan yng ngogledd yr Alban, enghraifft Hebrides allanol, sef fan hyn. So, fan hyn fi wedi dangos, yn amlwg, mae gen i sgiliau map da, a hefyd fi'n jyst yn gallu adnabod patrymau wrth weld rhywbeth fel hyn. So eto, rhan o daearyddiaeth yw bod ni yn gallu adnabod patrymau a bod ni yn gallu gweld tueddiadau gwahanol a bod ni yn defnyddio sgiliau map ni yn effeithiol. A mae'r person yma wedi llwyddo i ddweud popeth. Maen nhw'n dweud dengys y map, double tick, wir yn hoffi hwnna. Maen nhw'n dweud Llundain i'r mwyaf, crynodiad mwyaf, ffantastig, so maen nhw'n gallu gweld patrwm yma'n syth. A hefyd y siroedd cyfagos i gyd yn dilyn rhyw fath o patrwm. De-ddwyrain Lloegr, so sgiliau map, sôn amdano Cymru fyna, ucha yng Nghymru yw Sir Caerdydd fan hyn, yn is yn ardaloedd arfordirol Cymru fan hyn, sôn am Gwynedd, sôn am crynodeb lleiaf falle yw ynysoedd y Hebrides. Neu byddwch chi jyst yn gallu dweud yn Alban yn gyffredinol. So eto, byddwn ni'n gorfod troi 3 marc i'r person yma. Datblygiad i'r cwestiwn yma, mae'n gofyn i awgrymu, so suggest, sut gall cyflwyno data sydd yn ffigur 2 cael ei gwella? Wel,
Be sydd ddim yn da amdano hyn te, a i ddweud wrth chi'n syth, mae mapiau coropleth yn gorfod graddlywio. Mae hynny, mae fe yn graddlywio yn y map yma, sydd yn dda, ond does dim bariau rhwng y data yma. So mae'n rili anodd i ni wybod be sydd yn uchel a be sydd yn isel. Ble yw'r ffin rhwng pob un. Ac yna hefyd, dyw e ddim chwaith yn dweud unrhyw ddata. Pa ddata? Faint o bobl sydd yn gweithio yn yr cwmnioedd technoleg yma? Dydyn ni ddim yn gwybod. Beth yw isel yn golygu? Yw isel yn golygu 0 neu yw isel yn golygu rhyw 10? Ni ddim yn siŵr. So, does dim data penodol neu ystadegau a does dim bariau o fewn y graddfa. Yn amlwg, os byddwch chi'n cael rhywbeth fel hyn hefyd, bydd amlwg i gael y graddlywio, ond mae gen i ni'r graddlywio sy'n dda. OK, cwestiwn amdano 2.1.7 nawr, sydd yn edrych, neu 2.1.7 fi'n iawn, sy'n edrych ar archwiliwch ganlyniadau ymgais i ailfrandio, un neu fwy o ardaloedd gwledig wedi ei enwi, a dyma un dysgwr arbennig yng Ngwentis Coed sydd wedi ateb y cwestiwn yma yn reit dda. Mae da fi be fi wedi nodi arno fe, mae 7 mas o 8 marc. So, beth yw'r gorchymyn a da ni'n gorfod wneud, sef archwilio. A ni'n archwilio yr canlyniadau. Wel, ydyn nhw'n positif, ydyn nhw'n negyddol. I sort of ba raddau ydyn nhw yn falle llwyddiant neu methiant. Un neu fwy ardaloedd gwledig, byddwn ni bendan yn edrych ar un, achos byddwch chi'n gallu gwneud dadansoddiad cymaint yn well. Os chi'n gwneud 2, byddwch chi'n drysu fi'n credu, a bydd yn dda o ran casgliad, ond mae'n golygu lot o waith i chi. A fi'n gwybod bod yr arholiad yn mynd i fod yn anodd ta beth. Felly, un ymgais o ailfrandio, rydw i wedi astudio, yw ailfrandio yn ardal y llynnoedd. Gwych. Y person yma yn adnabod yn barod ardal wedi enwi. Un canlyniad o'r ailfrandio buddsoddiad ariannol yw tua trefi fel Wynlatter a Grizzlove wedi denu dros 150,000 o dwristiaid yr un, ac felly yn denu cwsmeriaid i fusnesau lleol. Good, fyna maen nhw'n dweud datblygu'r pwyntiau, felly cysylltiadau a dweud beth yw'r effaith ar yr ardaloedd lleol hefyd. So mae hwnna'n archwilio'r canlyniadau. Yn ogystal, o ganlyniad i, a wi methu darllen beth mae hwnna'n dweud nawr, ar North Face Mountain Bike Trail Race, wnaeth 42,000 o swyddi cael ei greu sydd yn lleihau diweithrio'r ardal ac yn lleihau bwlch anghydraddoldeb rhwng y gogledd a'r de. So mae person yma gyda sgiliau daearyddol arbennig o dda. Maen nhw'n cydnabod beth sydd yn digwydd yn y Deyrnas Unedig, a sut mae hwn wedi mynd ati i ailfrandio yr ardal i kind of goresgyn y broblemau oedd yn bodoli. Canlyniad negyddol o hyn yw fod rhan fwyaf o'r swyddi yn dymhorol gwych. Mae person yma yn gallu dweud, mae swyddi yn bodoli, mae'r swyddi newydd yma fel ar gyfer y North Face Mountain Bike, ar gyfer twristiaid, dim ond ar gyfer rhyw tymorau penodedig, dyn nhw ddim ar gyfer y flwyddyn i gyd, a hefyd y sector twristiaid o bosib bod y swyddi ddim yn dal dda iawn chwaith. Felly does dim incwm parhaol trwy gydol y flwyddyn sy'n cynyddu tlodi yn ystod tymor y gaeaf ac yn bennaf pan nad oes cymaint o dwristiaid. Gwych. Archwiliad canlyniadau da fyna. Canlyniad dirywiol o'r ymgais i ailfrandio ardal y llynnoedd yw fod cynnydd mewn tagfeydd traffig sydd felly yn golygu mwy o lygredd air a sŵn sy'n arwain ar amharu ar fyd natur yr ardal. Eto, mae'n archwilio'r canlyniadau yr ymgais i ailfrandio yn dweud bod yn negyddol. So, beth byddwn ni'n licio gweld ar gyfer yr 8 a fi'n bod yn rili picky fan hyn yw yn bennaf llwyddiant neu methiant. So, yr canlyniad o'r ymgais, ni'n gallu gweld ar y cyfan, mae'r buddion economaidd o ailfrandio a buddion cymdeithasol yn neud lan am falle yr methiannau amgylcheddol sy'n dod yn sgil hynny. A byddwn ni wedyn dweud mae'n ateb ardderchog o dda. OK, cwestiwn arall wedyn, aseswch yr effaith mae llif newidiol pobl yn cael ar un ardal rydych wedi astudio. So, mae hwn yn dod o 2.1.1, a llif newidiol fan hyn ni yn golygu myfyrwyr eiddio. Mae hwn yn golygu studentification, so myfyrwyr yn symud mewn i ardal. Dyna nhw yw'r llif o bobl. Be ni angen cofio fan hyn, ni'n asesu.
yr effaith, so yw yn effaith positif, yw yn effaith negyddol. So, wnawn ni ddarllen. Mae Uplands ac Abertawe yn wynebu nifer o broblemau o ganlyniad i fyddwr wreiddiol, oherwydd y prifysgolion yr ardal leol. Caiff y myfyrwyr effaith enfawr yr economi amgylchedd ar bobl, oherwydd yr amseroedd maen nhw'n yn yr ardal ac felly'n gwerth llawer o arian. Ond hefyd, pan nad ydyn nhw felly yn effeithio ar yr economi lleol. Un effaith cadarnhaol economaidd yw bod y myfyrwyr yn gwario llawer o arian o fewn siopau lleol sydd felly'n dod ag arian i'r ardal leol. Yn ogystal, gall rai dadlau bod hyn yn effaith positif cymdeithasol oherwydd bod yn cynhyrchu swyddi i'r ardal leol sy'n mynd i wella ansawdd bywyd y drigolion. Ar y naill llaw, effaith negyddol cymdeithasol yw fod y myfyrwyr yn rentu tai, ond dim ond yn byw yna rhan amser. Enghraifft Bryn Road, mae 7 mas o 95 o dau trigolion lleol. Golygu hyn fod trigolion lleol gyda llai o dau i brynu oherwydd cymaint o HMOs yn byw yn rhan amser sydd yn effaith cymdeithasol. I gloi ar ôl ystyried yr holl effeithiau oll, wel yn mewnlifiad ansefydlog, felly roi llawer o straen y trigolion yn ariannol oherwydd mae myfyrwyr yn dod i'r ardal yn dymhorol. Teimlo bod pwyntau rili da fan hyn, ond dyw e falle ddim mor glir yn beth sydd yn digwydd. Mae'n sôn amdano ardal ni wedi astudio, mae'n sôn am yr effeithiau, ond falle o dim falle yr cig a lasgwn os hoffech chi. So fi wedi dweud 5 mas o 8 fan hyn, oedd yr ateb yn dda, oedd ambell faith a ystadegyn, ond falle diffyg yn sôn am ba ffeithiau negyddol sydd, os rai amgylcheddol. Beth am trigolion lleol, beth nhw ddim yn hoffi, mae'n dweud bod nhw falle mewnlifiad ansefydlog. Ariannol yn anodd. Wel, beth sy'n anodd iddyn nhw? Mae hwnna'n effaith ar swyddi nhw. Beth yn gymdeithasol sy'n anodd? Oes lot o sŵn yn sgil falle'r myfyrwyr yn symud mewn i'r ardal. Beth mae'n trigolion ddim yn hoffi newid canfyddiad yr ardal. Gaeth nhw wedi sôn am, dyna pwrpas yr un yma, yw sôn am canfyddiadau, perception. So sut bydd y pobl wedyn dehongli yr ardal wrth y llif newidiol o bobl. Wedyn fi'n ymwybodol, mae yna ran gwaith maes, a mae tua rhyw 50 munud ni ar ôl ar sesiwn, so fe wna i mynd trwy hynny gyda bach o sionc nawr. Felly, mae rhaid i chi ystyried pan chi'n gwneud eich gwaith maes chi, felly bod chi heb wneud e eto, mae yna 6 ran i unrhyw ymholiad gwaith maes, a mae'n werth falle sôn am hynny yn eich cwestiwn os mae'n berthnasol. Cam cyntaf yn amlwg yw'r cynllunio, ar ôl flaen llaw beth sy'n mynd i digwydd. Wen chi'n mynd mas yn y maes chi'n casglu'r data, data briodol gan gynnwys y dulliau casglu data. Chi'n cyflwyno'r data a dangos y data wedyn, chi wedi casglu. Chi'n dadansoddi a dehongli'r data i'r hyn chi wedi darganfod, a wedyn chi'n dod i gasgliadau hynny wedyn wrth edrych ar pob dull gwahanol o gyflwyno a yn amlwg casglu'r data. Wedyn i orffen, rhif 6 yw gwerthuso. So chi'n gwerthuso'r hyn chi wedi wneud ym mhob un o'r camau. Beth oedd yn bositif, beth oedd yn negyddol. Felly, cwestiynau fel hyn byddwch chi'n cael yn gyntaf. Byddwch chi'n cael cwestiwn gyda rhyw astudiaeth mae rhywun wedi wneud, a mae rhyw data gyda chi ddehongli. Cwestiynau disgrifio, wedyn cwestiynau estynedig yn seiliedig ar rhyw fath o ymholiad rhywun, a wedyn bydd da chi cyfle i ysgrifennu amdano un chi. Daearyddiaeth ffisegol, gwaith maes daearyddiaeth dynol wedyn. Ond mae'r cwestiynau yn amrywio. So fan hyn, ni'n gweld data mudo ar gyfer Cymru, 1991 i 2013, mewn fideo all fideo a mudo net. Cwestiwn yma'n gofyn am ymrediad. So pwysig i chi wybod, fe gewch chi cwestiynau rifedd. So ymrediad yn amlwg, ni'n cael y mwyaf, tynnu'r lleia, a wedyn ni'n cael yr ateb. Byddwch chi'n gallu cael cwestiynau fel gofyn y cymydr, sy'n adio pob un, rannu gyda'r faint sydd fyna. Efallai bydd gennych chi cwestiynau yn gofyn i gweithio mas canran, neu cynnydd canran, percentage increase. Neu boed yn cwestiwn bach mwy cymleth fel datlan llynedd, sef rank Spearmans a cydberthynas rhwng data. Defnyddiwch ffigur 3 nodi tueddiadau i'r data ar gyfer Cymru. So eto ni jyst yn edrych trwy'r data yma, beth gallwn ni gweld patrymau. A fi wedi gosod yr atebion fan hyn. So os chi eisiau oedi i weld, mae croeso chi wneud adre neu i weld yn fwy o fanylder. Yn amlwg ni angen gweld patrymau, beth ydyn nhw, mwyaf lleiaf, a wedyn ni'n defnyddio data. Cwestiynau wedyn mwy estynedig byddwch chi'n cael, sef aseswch cryfderau y gwendidau data eilaidd. Hyn oedd wedi cael ei casglu gan y myfyriwr. So
Pa fath o data eilaidd mae'n dweud amdano fan hyn? Wel, data eilaidd oedd y mudo. So fan hyn, byddwch chi'n gallu dweud falle bod ffynonellau dibynadwy gyda y dysgwr. Falle bod e wedi edrych ar y cyfrifiad, ond eto anodd i darganfod y wybodaeth yma i gyd o bosib. Iawn, so cofiwch fan hyn, cryfderau, gwendidau, data eilaidd. So pwysig i chi wybod hefyd y gwahaniaeth rhwng data cynradd ac eilaidd. Cynradd, yr hyn chi wedi darganfod, eilaidd, mae pobl eraill wedi darganfod a chi falle'n dehongli. Cwestiwn arall wedyn, enwch a chyfiawnhewch dechneg graffigol addas gallech ei defnyddio i ddangos y data hyn. So techneg wedi ei enwi, so beth byddwch chi'n gallu dangos? Wel, byddwn ni'n gweud graff llinell sydd yn sefyll mas i fi fan hyn, achos mae hwn yn dros amser, so unrhyw beth dros amser yn graff llinell. Byddwch chi'n gallu gwneud 3 llinell rili penodol ar hwnna, neu hyd yn oed graff bar cyfansawdd. Byddwch chi'n dweud pam fan hyn. A fi wedi rhoi y tebion fan hyn os chi eisiau ID. Dyma un enghraifft arall, mae hwnna'n un sy'n sôn am parciau cenedlaethol. Eto, os chi moyn oedi a darllen y mwy, ond yr un sgil eto, ni wedi siarad trwy. Fan hyn gofyn am risgiau posibl wrth wneud gwaith maes. Mae hwn yn sôn am casglu data ar hyd llwybr troed yn parc cenedlaethol. So byddwch chi'n gallu dweud y risgau posib, falle i llithro o bosib, bod y tywydd ddim yn wych, a bod y damweinau'n digwydd, bod chi gyda'r falle'r offer cywir, fi ddim yn siŵr. Ddim yn mynd pan mae'n brysur, pan mae'n lot o gyhoedd yna. Ar gyfer un o'r risgau rydych chi wedi nodi, nodwch sy'n gallu lleihau, wneud asesiad risg. Yn amlwg, byddwch chi'n gorfod wneud ar gyfer eich ymholiad chi yn yr ysgol, y ddau gwaith maes byddwch chi'n wneud. Disgrifwch un testunau graffigol addas ar gyfer defnyddio'r data ar gyfer pellter a draws a llwybr y dyfnder. Wel, yn amlwg fan hyn, dyfnder a pellter, ni'n mynd i ddefnyddio trawstoriad, cross-section, achos mae hwnna'n mynd i dangos wedyn ble mae'r ardal fwyaf dwfn ar hyd y llwybr. So dyna ni, os chi eisiau stopio ID a darllen trwy hyn. OK, byddwch chi'n cael cwestiynau wedyn estynedig, a fi jyst wedi rhoi, hwn yn jyst bach yn cyd-destun o beth ni'n neud, ni'n mynd i gael cyrbydau Caerdydd, a ni'n edrych ar safleoedd adwerthu yno. Yn amlwg, yn y broses cynllunio, ni angen gwybod beth yw'r is-gwestiwn mynd i fod, ni angen edrych ar y we, falle, pam mae hyn yn bwysig, gosod rhyw fath o ragfynegau bydd ni'n disgwyl gweld, pam dewis pa leoliad, pa fath o dulliau casglu data, samplu, casglu offer, wneud yr asesiad risg. So mae lot yn y ran cynllunio sydd i'w ystyried. So falle byddwch chi'n gallu cael cwestiwn fel hyn, ond gyda daearyddiaeth dynol. So, dath hyn lan yn 2019, gallu dod lan eto, a dyma'r fath o gwestiwn byddwch chi'n cael yn papur gwaith maes. So, fan hyn, ni'n cael cwestiwn gwerthuswch, 2 benderfyniad cafodd ei gwneud wrth gynllunio eich ymchwiliad gwaith maes mewn daearyddiaeth ffisegol. Gall hwnna fod yn dynol, sef y stwff ni newydd wedi trafod. Felly, jyst i chi fod yn ymwybodol. Bydd rhaid chi gofio teitl eich ymholiad. So, I ba raddau neu sut a pam a be bynnag yw a chi'n cofio fe a chi'n ysgrifennu yma pob tro, a wedyn chi'n amlwg yn ateb y cwestiwn yma. Nawr, yr un yma, gwaith maes ffisegol, chi'n sôn amdano penderfyniadau, lleoliad naddas, o digon amser fyna i cynllunio, oedd falle angen ni wneud bach mwy o gefndir o flaen llaw, o da ni digon o nodweddion i mesur, o da samplu addas, oedd y asesiad risg yn digon addas ar gyfer beth ddigwyddodd, oedd y offer yn ddigonol, os angen mwy o offer falle os byddwn ni'n gwneud eto, a os unrhyw problem arall wedi codi. Cofiwch, paid fod yn arwynebol, dywedwch, beth ddigwyddodd, beth chi wedi gweld, dyna beth mae'r arholwyr eisiau gweld, beth wnaethoch chi gweld ar y dydd a defnyddio data o'r hyn chi'd gweld i gefnogi. So pan chi'n gwneud pwynt chi, mi oedd y lleoliad yn addas. Sef, a chi'n dweud ble o fe, pam oedd yn addas? Mi oedd Caerdydd yn addas ar gyfer gwaith maes adwerthu oherwydd mae adfywiad canolfan siopa, canolfan Dewi 2 wedi cael effaith cadarnhaol ar y dref. Mae hyn yn agos i'r ysgol, felly roeddwn mae'n hygyrch gallwn ni wedi wneud casglu'r data mewn dydd. There we go. Dyna beth ni'n disgwyl. OK, dyma enghraifft arall wedyn, yr un olaf fi'n mynd i sôn am heddiw, a mae 'da fi enghraifft fan hyn benodol i chi, sef gwerthuswch 2 dull casglu data sydd wedi cael ei defnyddio yn eich ymchwiliad gwaith maes mewn daearyddiaeth ffisegol. Dyma beth mae un o ddysgwyr Gwentes Coed wedi ysgrifennu.
Ni'n edrych ar sut a pham ydy peirannau, llyn fan fach a fan y bwlch chwith y man y brycheiniog yn amrywio. So, yn barod, ni'n gwybod beth yw teitl. Chi'n gorfod ysgrifennu y mas pob tro. So, un dull casglu data yw lluniau. Defnyddiais yr app Stitch i dynnu llun, felly un mantais rydym yn gallu anodi lluniau i ddarganfod manylion pellach. Un gwendid yw mae app ddim yn gweithio i bawb ac felly maen nhw'n dibynnu ar phobl arall. Pryder arall o'r dull yma yw mae'n hawdd i wneud ac mae mwyafrif o bobl yn gallu gwneud. Er enghraifft, mwyn lawrlwytho, mae mwyafrif o bobl gyda smartphone. Gwendid arall yw bod pobl yn gallu cael lluniau gwahanol achos maen nhw wedi tynnu llun o'r ongl arall. Pryder arall yw bod nhw ddim yn dibynnu os mae y person yma yn dal breswynion. Dull casglu data arall yw defnyddio gwefan Britais. Un gwendid yw mae y data eilaidd felly llai dibynadwy achos mae ni ddim wedi casglu data ein hun. Cryfder o ddefnyddio'r dull yma yw rydym wedi gallu dod o hyd i arwynebedd, ongl a cefndir y peirian. So be fi'n hoffi fan hyn nawr, ni actually yn sôn yn benodol o be ni wedi gweld ar y dydd, roedd y dan cyntaf yn rili arwynebol. Doedd ddim yn dweud, wel, beth oedd yn dda mewn actual dulliau casglu data. Ie, ni wedi gweld y lluniau. Beth oedd y lluniau wedi dangos? Sut oedd y lluniau yna wedi helpu ni wrth casglu'r data? So mae hwn yn well. Mantais arall, os yw pawb yn defnyddio y wefan, bydd pawb yn cael yr un ystadegau, felly maen nhw'n dibynadwy. Hefyd, wrth defnyddio Britais, defnyddio'n clinometer i fesur ongl a chyfeiriant y cefndir, ond un gwendid yw mae pobl gyda taldra gwahanol ac felly cynhyrchu canlyniadau gwahanol. Wel, mae hwnna'n sôn am dull casglu'r data hollol wahanol, ond dyma'n dau dull o'n i angen. So, y rhan cyntaf bach yn arbenigol, o'n i ddim rili'n teimlo, o'n i yn llyn fan bach a fan bwlch chwith, o'n i ddim gyda holl wybodaeth fyna, a wedyn wedi gwella yn yr ail ran, ond siomi rili ar diwedd yn just yn sôn yn gyffredinol am ryw dull arall. So byddwn i'n gweud taw, falle 6 marc ar y fwyaf bydd yr ateb yma'n cael. 5 fi wedi rhoi, sori. Gwerthus y manwl o 2 dull, ond mannau yn eglur, diffyg manylion, werthus y defnydd y lluniau, nodyn ar diwedd yn eneglur. Felly, dyna ni am heddiw. Diolch cymaint i chi gyd am wrando. Os mae gennych chi unrhyw gwestiynau o'r hyn fi wedi trafod, mae croeso chi gysylltu gyda fi trwy e-bost hwb neu e-bost ysgol. Fi'n gobeithio bod hwnna yn iawn, ond bydd yr adnoddau i gyd, hynny yw yr adnoddau y recordiad o sesiwn diwethaf, sesiwn heno ar wefan Carlam Cymru ynghyd ar adnoddau o'r PowerPoint fi wedi defnyddio. Felly, diolch yn fawr iawn.